Hej, tikilluarit Miss Dana Beautymut. Ullumikkut Kristen Stewart pinnersartariaasia malillugu pinnersaat ilitsersuut saqqummiunniarpara. Imatulli isikkoqarpoq. Soqutigigukku malinnaaffigiinnariaruk. Aallaqqaammut foundation sunaluunniit atorsinnaavarsi, uanga atorpara Rimmeliminngaanniit Lasting Finish 25 timer. Taava Sigma atorlugu F88. Foundation piareerpat Sigma F20 atorlugu. Pudder qalipaatilik atorpara L'Oréaliminngaanneersoq. Taava massakkut eyeshadow isitta qalipaataa pasilissuarput. Sigma F75 atorlugu qernertoq Maybelline atorpara. Illuatungaalu. Uanga atorpara Sigmaminngaanniit Paris, atialuunniit taannaluara. Taava qernertoq qaavanut. Taava kussartilaariarlugu qummut. Taava qalipareerukkit, suli akulerussuunneqanngillat, ataatungaa stregimik iluarinerpaasarneq atorsinnaavutit. Taava ataatungaa ammut imaasinngilara kisianni immannguaq naqilaarpara. Ataatungaa immannguaq atanilissuavut. Taava isikka formia ammaluusariarami naanerani unertaa allilaarpara. Aamma illu. Akulerussuunneqanngillat suli. Taava isua atorlugu akulerutissuavut. Ilumoortumik taama sukkatigissagaluarama. Taava aamma sinaatungerpiaa. Taava aatsaannguaq øjenskygge atugarput. Qaavatigut pileqqissuaq. Taava massakkut una killinga sukkulaajusami taartorsuunngitsumik, soorlu una Sigma Bearminngaanniit qalipaat Hits atorlugu. Sukkulaajusaq qaamangajattoq atorsinnaavarsi, uku piginngikkussigit qalipaatit uani atukkakka atoqqissaattariaqanngilasi. Taava Sigma E45 atorlugu. Qalipaat ikkussarput aajuna, taava qulaatigut ilivara. Taava aamma ataatigut qalipaat suli taanna atorlugu una killingatigut aamma ilisinnaavat. Taava akulerussuutilluassooq. Sigma P84 atorpara. Taava takusinnaagussiuk ima qalipaat atugarsi Annikinaarsimallugu qaavatigut ilaqqiinnassaq. Uani qalipappakka qallukka inuttaa assigivissinnaanngilara qallugit allaanerummata kisianni qallukka ersarissarpakka. Qallut pereeriarpata stregi iluarinerpaasarsoq atorlugu isissi stregissuasi isissi formianut naleqquttumik. Taassumalu kingorna ilingasariarlugit mascarerlugit. Taava isi piariikkannerput. Singorsaataani iluamik takusinnaanngilanga kisianni singorsassaguit una atortissinnaavara. Qanoq, singoraangama uanga nammineerlunga, singortarnermik qalipaataa immaqalaannguaq qalipaasilaaginnarlugu. Taava taassuma kingorna contourissuara, EcoTools atorpara uani. Ajoraluartumik seqineq tarrikkami, kisianni imannak isikkoqarpoq. Qujanarlu isiginnaarsinnaagavit, takoqqikkumaarpugut aasiit. Bye bye.